Oke guys, kali ini kita kedatangan Asus seri X302U yang ingin upgrade RAM dan SSD guys. Gaskan kita oprek. Pertama kita akan upgrade RAM-nya dulu guys. Kita buka dulu penutup slot RAM-nya. Kemudian kita pasang RAM tambahannya guys. Ini kita pasang RAM 8GB DDR3 guys. Karena laptop Asus ini masih pakai DDR3 guys. Dan mari kita tinggal pasang saja. Kemudian kita cek guys. Nah fix sudah jadi 12GB guys. Nah buat kalian yang ingin upgrade bisa banget ke Republik Komputer. Oke kita lanjut part 2.